Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта час-часах конкурс йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче аслӑ ӑрури хӗрарӑмсенчен хӑшӗ чипертерех пулнине палӑртрӗҫ. Уяври самантсемпе Алина Сусметова паллаштарать. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я. Галина Алмазовна куракан хӑйӗнпе паллаштарнӑ чухнех кӑмӑлларӗ. Конкурсӑн кашни тапхӑрӗнчех вӑл сцена ҫине тухсан пухӑннисем тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Браво! Маттур тени ҫеҫ янраса тӑчӗ. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта йӗркеленӗ «Чечен вӑхӑтӑн илемӗ» конкурса унпа пӗрле тата ултӑ чиперкке кинеми хутшӑнчӗ. Ҫак конкурса эпир 10 ҫула яхӑн йӗркелетпӗр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн ҫулталӑкне икӗ-виҫӗ хутчен те иртет. Пирӗн центра ҫӳрекен чиперккесем унта хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем пиртен конкурс хӑҫан пулать тесе ыйтсах тӑраҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем тем тума та пӗлеҫҫӗ. Чунӗпе ҫамрӑкскерсем яш-кӗрӗмрен кая мар юрлаҫҫӗ. Сакӑр теҫеткене ҫитсе пыракан Раиса Токмакова такмаклама маҫтӑр. Ҫичӗ теҫеткене ҫывхаракан Римма Игнатьеван алли ылтӑннине пурте курса ӗненчӗҫ. Кун сиктермесӗр тӑватӑ ҫул центра ҫӳрекенскер кунта юлташсем тупнине, ал ӗҫне хӑнӑхнине палӑртать. Хам алпа ҫыхнӑ ман кунта вот шляпа халь, сумка пурччӗ ӗнтӗ. Вот ҫав ҫыхас енпе ӗнтӗ кӑштах килте мӗн тӑвап, ӗҫлетӗп. Вышивать тӑватӑп ӗнтӗ, крючокпа ҫыхатӑп питӗ. Хӑҫан вӑхӑт пулать, хӗлле эпӗ мӗн лыжипе ҫӳреме юрататӑп. Хӳхӗмскертен апат патне те алли пырать. Вӗсем хатӗрленӗ ҫырлапа сӗт хутӑшӗнчен пуҫласа кӑмакари ҫӗрулми таранах тӳресен сӗтелӗ ҫине вырнаҫрӗ. Кунта кая юлакансем пулмарӗҫ. Пур кинеми те хисепе тивӗҫ. Аслӑ ӑрурисен чечен вӑхӑтӑн илемӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи вара Галина Алмазова пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.